Maluk telespetadór Televizaun Timor Post iha rai-laran no mós iha rai-liur ne'ebé sintoniza ita-nia programa Bainaka Espesiál. Ida-ne'e, iha edisaun ohin ita ko'alia liu liga ba atu konserva ita-nia rai ho ai-horis sira ne'ebé maka daudaun ne'e ita-nia governu, estadu tomak no sosiedade tomak preokupa kona-ba ita-nia ai sira ne'ebé maka daudaun ne'e mohu. Liga ba ida-ne'e, ita-nia governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta prepara hela planu oinsá atu konserva ita-nia ambiente sira-nia furak, ambiente sira ne'ebé mak matak, fó matak, fó malirin ba ita-nia povu, ita-nia sidadaun sira. Tanba ne'e mak relasiona ho komemorasaun Loron Mundiál Floresta ninian, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta ho ninia planu oinsá atu mobiliza ita-nia sidadaun sira atu bele kontribui ba iha komemorasaun ida-ne'e. Iha estúdiu Timor Post hamutuk ho ha'u Florindo Coluna, ohin ha'u konvida ita-nia bainaka espesiál, Señór Sekretáriu Estadu Floresta, ne'ebé mak ohin hamutuk ho ita. Iha edisaun ida-ne'e ita ko'alia liu kona-ba oinsá preparasaun governu ninian ba komemorasaun Loron Mundiál Floresta nian. Exelénsia atu konfirma mós liga ba preparasaun sira ne'ebé mak iha, antes tama iha ne'ebá, Exelénsia bele esplika uitoan konteúdu jerál ba iha komemorasaun Loron Mundiál ne'ebé mak monu iha dia 21 Marsu aban. Ya, obrigadu barak, obrigadu ba konvite ne'ebé maka fó mai ha'u, hodi mai partisipa, ou bele mai partilla informasaun ligadu ho komemorasaun dia, komemorasaun Loron Floresta Mundiál, ne'ebé maka atu sei monu iha dia 21 de março 2024. Maibé antes to'o iha ne'ebá, ha'u hakarak hato'o de'it katak komemorasaun Floresta Mundiál iha Timor-Leste, ida-ne'e pela primeira vez ita komemora depois de ita ukun-an durante 22 anos. I ita hotu hatene katak komemorasaun Loron Mundiál Floresta ne'e bazeia ba rezolusaun ONU nian númeru 67/2013, kona-ba Loron Mundiál Floresta ne'ebé mak monu iha dia 21 de março 2024. I tanba ne'e maka, hanesan nu'udar Sekretáriu Estadu das Florestas, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta iha devér no obrigasaun atu bele selebra loron refere tanba Timor-Leste mós sai hanesan nasaun ida ne'ebé maka independente, demokrátiku, iha papél ne'ebé importante oinsá para atu partisipa iha dezenvolvimentu setór floresta, tantu iha rejionál, nasionál no mós internasionál. Tanba ne'e maka Sekretáriu Estadu Floresta hamutuk ho Ministériu Agrikultura, Pekuária i Peska, ho diresaun hotu-hotu, iha inisiativa, iha papél importante para atu bele selebra loron ida-ne'e. Ao mesmo tempo, ita hetan difikuldade, ita iha preparasaun ne'ebé mak hanesan limitadu liu, i ho orsamentu ne'ebé mak hanesan ladún revee ba iha programa ida-ne'e, maibé ita iha vontade, ho komitmentu para atu selebra loron ida-ne'e, tanba ita mós faz parte husi mundu internasionál ida-ne'e. Mas mós iha komemorasaun rasik ita envolve iha parte entidade balu iha selebrasaun aban ne'e? Iha selebrasaun ida tuir konvite ne'ebé mak hanesan ami fahe ona, ita konvida mós membru governu balu, no mós ita-nia autoridade lokais sira, ita-nia prezidente autoridade munisípiu Dili, munisípiu Likisá, no mós komandante PNTL sira, no mós ita-nia parte igreja nian, no mós ita-nia komunidade sira ne'ebé mak moris iha área refere. Ida ne'ebé maka tuir planu sei hala'o iha JP2, ne'ebé maka hanesan fatin selebrasaun. Sin. Exelénsia bele esplika uitoan liga ho komemorasaun Loron Mundiál ne'e rasik, tema jerál mundiál ho tema espesífiku ba ita-nia rain rasik. Ha'u hakarak hato'o katak tema jerál ba selebrasaun Loron Floresta Mundiál nian ba tinan ida-ne'e maka floresta no inovasaun. Floresta no inovasaun no solusaun foun ba mundu ne'ebé mak di'ak liu. Katak ida-ne'e mak tema jerál ne'ebé mak hanesan parte husi ONU nian hasai katak floresta no inovasaun. Ho inovasaun saida? Ho inovasaun foun para atu bele kombate problema mudansa klimátika ne'ebé mak akontese tantu iha rejionál no iha mundu tomak. Ida-ne'e mak hanesan inovasaun, oinsá para halo investigasaun, adaptasaun, no mós atividade seluk-seluk. Oinsá para atu bele redús, no mós hasoru problema mudansa klimátika ne'ebé maka akontese iha mundu tomak. Tanba ne'e maka Timor-Leste mós sai hanesan nasaun demokrátiku, nasaun ne'ebé mak faz parte husi afeta husi problema mudansa klimátika iha mundu ida-ne'e, tanba ne'e maka ita selebra loron ida-ne'e. I ha'u hakarak fila fali ba kotuk iha tinan 2023 ne'e, tema ba Loron Mundiál Floresta maka floresta no saúde. Ne'ebé liga ho floresta saúde. Tanba ita haree katak enkuantu iha floresta ne'ebé mak di'ak, maka mós bele fó ita-nia kondisaun saúde ne'ebé mak hanesan di'ak. Tanba liga ho floresta, mós liga ho saúde. Tanba ita iha floresta ne'ebé mak di'ak, ita-nia sustentabilidade floresta ne'ebé mak di'ak, ita iha vejetasaun ne'ebé mak barak, matak, maka sei bele fó asol, sei bele fó oksíjenu ne'ebé mak di'ak, ne'e ba ita-nia moris, ba ita-nia saúde. I floresta sai hanesan papél ida importante tanba bele absorve mós ita-nia udan-been, hodi bele kria bee ba ita-nia. Problema boot iha mundu maka problema bee, problema mudansa klimátika iha mundu. Sin. Liga ba inovasaun rasik iha planu Sekretáriu Estadu rasik iha ona ba ita kondisaun ita-nia rain nian. Mezmu iha mudansa saida mak tenke halo. Ya, hodi bele antisipa ba iha ita-nia ambiente. Ha'u hanoin ita hotu hatene katak ita-nia problema boot iha ita-nia mundu, iha Timor-Leste mak iha parte floresta ne'e mak númeru ita-nia komunidade sira ne'ebé mak depende ba rekursu floresta ne'e, por volta ne'e 75%. Ne'ebé mak hanesan nia moris ne'e depende ba rekursu floresta ne'ebé mak iha. Entaun, tinan-tinan sempre hetan ameasa, floresta tenke ser hetan ameasa tantu husi atividade deforestasaun, degradasaun ne'ebé mak hanesan fó impaktu ba ita-nia dezenvolvimentu sira ne'ebé maka ita dezenvolve tiha ona, enkuantu iha tempu udan tau rai. Ita hotu hatene katak kuandu iha Timor ne'e, kuandu udan foin maka oras ida ho rua, labele to'o tolu. Kuandu nia oras tolu ne'e, kuaze ita-nia infraestrutura ne'e kuaze hetan estragu maka'as. Entaun ida-ne'e tanba ne'e maka papél floresta i ida-ne'e importante tebetebes, hodi nune'e ita bele konserva no proteje ita-nia infraestrutura sira ne'ebé mak hanesan durante ne'e governu dezenvolve tiha ona. Ida-ne'e maka papél floresta. Tanba ne'e mak sempre ha'u ko'alia katak hakarak atu dezenvolve, atu hakarak atu bele asegura ita-nia obra sira ne'ebé maka, infraestrutura sira ne'ebé maka ita dezenvolve tiha ona ho orsamentu ne'ebé mak boot, Entaun presiza mós ita fó atensaun ba setór floresta. Ita tenke ser aloka orsamentu ne'ebé sufisiente hodi bele rekupera fila fali. Rekupera fila fali kondisoens floresta ne'ebé mak durante períodu naruk ne'e hetan deforestasaun i no mós hetan estragus ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai. Sin. Exelénsia, liga ba aniversáriu ne'ebé maka aban ita atu halo, sosiedade sivíl inklui governu rasik atu partisipa ba komemora loron ida-ne'e. Mas atividade saida de'it mak ita atu halo iha loron aban? Prontu, atividade ne'ebé maka hanesan halo hodi komemora loron floresta mundiál ne'e ba primeiru maka atividade kuda ai. Tanba ita iha limitasoens ne'ebé maka hanesan ita iha, tanba ne'e mak ita fokus de'it ba be atividade kuda ai. Objetivu saida? Objetivu atu fó konsiénsia ba sidadaun oan, sidadaun timoroan tomak, liuliu ita-nia inan-aman sira, komunidade sira ne'ebé mak moris iha área rurál, no mós ita-nia identidade sira ne'ebé mak hanesan iha, hodi iha vontade no konsiénsia nafatin fó protesaun ba ita-nia rekursus floresta ne'ebé mak iha, liuliu ba ita-nia ai-horis sira ne'ebé mak hanesan ita dezenvolve tiha ona. Tanba loron mundiál floresta ne'e, oinsá para atu bele fó konsiénsia ba ita-nia komunidade, ba sidadaun timoroan sira. Hodi nune'e sira iha devér no obrigasaun bele fó protesaun ba ita-nia floresta, ita-nia ambiente ne'ebé mak hanesan eziste tiha ona. Ita-nia ambiente ne'ebé mak eziste tiha ona. Ita-nia floresta ne'ebé mak eziste tiha ona. Ida-ne'e mai husi Maromak. Ui, ita importa viveiru husi rai-li'ur. Husi rai-li'ur. Durante períodu 20 anos ita, 22 anos ita ukun an, ita seidauk importa ai-horis ne'ebé mak hanesan mai husi rai-li'ur, maibé hanesan ha'u fó hakarak hato'o katak iha tempu 2020, 2015, ida-ne'e mak hanesan ita-nia eis-prezidente Taur Matan Ruak, hamutuk ho ita-nia, ou hamutuk ho prezidente, eis-prezidente Susilo Bambang Yudhoyono. Ida-ne'e mak sira iha akordu, sira iha ko'alia ba malu entre xefe Estadu na'in-rua iha nasaun rua ne'e, i sira konsege suporta hanesan husi prezidente SBY, liuhusi ninia ekipa tékniku sira, sira suporta ai-horis lubuk ida mai Timor-Leste. Ne'e ai-horis la'ós ai-musan. Ne'ebé iha tempu ne'ebá sira lori mai, suporta ai-oan liuhusi aviaun, liuhusi aero, liuhusi tasi. Sira apoiu mai ita. I espésie sira-ne'e agora sira kuda, i balu, ai-fuan balu mak agora prodús tiha ona, i balu fa'an tan ona ba iha merkadu, iha merkadu sira, iha toko boboot sira Dili laran, hanesan Lita Store, Leader, buat sira-ne'e. I ida-ne'e maka akontese. Maibé durante períodu naruk ne'e ita nunka pernah. I agora daudaun, ai-horis ne'ebé maka atu kuda iha loron mundiál floresta ba dala primeiru ida-ne'e. Mai husi Sentru Viveirus Permanente Maubara, no mós mai husi viveirus permanente, no mós viveirus komunitária ne'ebé maka ita dezenvolve iha munisípiu. Sin. I agora daudaun ita sei kuda ai-horis hamutuk iha por volta 400 pés ai-horis ne'ebé mak ita sei. Ne'e ba de'it fatin ne'ebé mak ita define ona atu kuda ai ona ka iha fatin sira seluk? Além de ZP, iha fatin seluk? Ita iha komemorasaun tinan ida-ne'e, ita sei konsentra iha fatin ida. Iha konsentra iha fatin ida. Maibé depois de ida-ne'e hotu ita sei alerta tan fali ba iha munisípiu sira ne'ebé maka durante ne'e klima sei udan di'ak kapás, ita sei alerta nafatin para kontinua nafatin kuda ai. Kuda ai ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé mak iha plantasaun, iha rai ne'ebé maka hanesan identifikadu ona, sira bele kuda iha rai refere aban-bainrua 5 anos, 10 anos mai, ai sira-ne'e nakfila fali ba osan. Jadi sira bele sustenta ekonomia família uma laran rasik. Ne'ebé ai ne'e kan kuandu ita kuda ne'e nia problema maka, yang penting ahi labele han, animál labele han, sira. Rai mak fó, rai mak sustenta nia to'o boot. Sin. Exelénsia, iha atividade kuda ai-oan ne'e rasik, ai espesífiku, ai espésie Espésie, ya. Ai saida de'it mak ita atu kuda? Tanba área ne'ebé mak ita atu kuda ne'e, ne'e área ba konservasaun no protesaun nian, foho lolon. Sin. Ne'ebé ai ne'ebé maka ita kuda iha fatin refere ne'e, maioria ai ne'ebé mak nia funsaun ba ai konservasaun ou protesaun. Ne'ebé ita sei kuda hanesan ai kakeu balu, ai nimba, ne'ebé maka hanesan ninia vejetasaun, ninia tahan ne'e evergreen, durante períodu ida bailoro naruk mós nia tahan sira-ne'e labele monu, matak hela de'it. Hodi nune'e bele absorve, tanba nia besi kapitál Dili, sin, bele absorve ita-nia poluisaun husi ita-nia kareta, motór sira ne'ebé mak halai bá-mai, atu absorve sira ida-ne'e. No mós bele fó protesaun ba estrada ne'ebé mak hanesan iha área refere. Tanba iha área refere mós, de vez em quando, kuandu udan tau, sin, rai, i rai halai, rai monu, tanba ne'e maka ita hili liu espésie sira ne'ebé maka hanesan fó protesaun no konservasaun ba área refere. Sin. Exelénsia bele esplika uitoan liga ba nafatin ho kuda ai-oan ne'e rasik. Durante ne'e Sekretáriu Estadu ninia gabinete iha identifika ita-nia rai sira ne'ebé maka molik hela, la iha ai-hun ida moris ne'ebá. Mas mós halo ona identifikasaun ruma para hodi bele ba oin ita bele kuda ai-oan sira. Ha'u hanoin ita-nia área sira ne'ebé ita-nia territóriu Timor laran tomak ne'e, ita iha área balu ne'ebé mak krítiku liu. Hanesan ita bá iha parte Likisá nian, mai iha parte Atabae, parte mai fali iha Manatutu, sin, Baucau, parte iha Aileu, área sira-ne'e, área sira ne'ebé maka, munisípiu sira ne'ebé mak nia área krítiku ne'e ne'e luan tebetebes. Tanba ne'e mak hanesan iha polítika nonu governu konstitusionál nafatin promove programa reflorestasaun no agrofloresta, hodi nune'e ita bele dezenvolve fila fali, rekupera fila fali ita-nia área krítiku sira ne'ebé mak hanesan iha. Tanba área krítiku sira-ne'e maka sei fó perigu ba ita-nia obras ne'ebé mak hanesan durante ne'e governu dezenvolve tiha ona. Tanba hanesan akontesimentu, hanesan udan tau rai, sei mosu inundasaun iha fatin-fatin. Tanba ne'e maka governu iha papél importante para atu bele refloresta fila fali área sira ne'ebé mak hanesan degradadu. Sin. Mas iha planu Sekretáriu Estadu ninian oinsá atu mobiliza ita-nia komunidade sira hodi kontribui ba iha reflorestasaun ka kuda ai-oan sira? Ha'u hanoin ita iha planu. Planu ne'e la, iha inísiu kedas ita iha planu oinsá ita envolve ita-nia sidadaun timoroan para atu bele liuliu komunidade sira, para no mós estudante sira, sin, atu iha programa reflorestasaun. I maibé dala ruma mós programa ne'e ita halo loron ida, depois de ida-ne'e fulan ida rua ita bá, i nia progresu, rezultadu servisu mak ladún hatudu di'ak. Sin. Tanba saida? Tanba ita iha mós ita-nia Timor laran ne'e ita sei husik ita-nia animál ne'ebé livre liu, entaun labele fó seguru ba ita-nia ai-horis sira ne'ebé mak hanesan kuda tiha ona. I dala ruma mós ita-nia Prezidente da Repúblika sempre kestiona ai-horis ne'ebé mak ita kuda, maibé sempre animál sira maka estraga. Tanba ne'e maka ita Nu'udar Sekretáriu Estadu Floresta, iha nonu governu konstitusionál, ha'u orienta ona ba ita-nia diretór jerais, diretór nasionál, ho tékniku sira iha terrenu para kuandu kuda-ai tenke ser hale'u lutu. Ne'e númeru 1. Ne'e númeru 1 para hodi fó protesaun ba ita-nia ai-horis ne'ebé maka hanesan iha. La'ós ida-ne'e de'it, ba parseiru sira, ajénsia sira, no mós ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hanesan hakarak mai foti ai-oan iha Diresaun Jerál Floresta, ita orienta. Primeiru mak ita iha lutu ka lae. Se la iha lutu, ami labele fó ai-horis ba imi atu kuda. Se lae, orsida bá fó hahán ba bibi ho karau sira. Entaun ita tinan-tinan ita prodús ai-oan, to'o kuandu ida por ano ne'e nia rezultadu la iha. Tanba ne'e maka ita tenke ser muda ona pensamentu. Oinsá para atu bele asegura programa ne'ebé maka hanesan ita define tiha ona, ita aprova tiha ona iha Parlamentu Nasionál. Ya, nafatin ho planu Sekretáriu Estadu Floresta ninian hodi hamaran loron mundiál ba floresta ninian. Iha sesaun ida-ne'e ita ko'alia liu kona-ba oinsá mak polítika Sekretáriu Estadu Floresta ba iha ita-nia sidadaun sira ne'ebé hodi kontribui ba kuida ita-nia ai-horis sira ne'ebé maka iha ita-nia rai. Ha'u hanoin polítika nonu governu konstitusionál nafatin ita kontinua i promove nafatin ita-nia baze legais ne'ebé maka hanesan iha ona, hodi nune'e bele fó protesaun, fó konservasaun ba ita-nia ambiente, ita-nia floresta ne'ebé maka hanesan iha. I lei lubuk ida ne'ebé maka hanesan iha, ne'ebé maka ita prodús ona durante períodu 22 anos ita ukun an, lei sira-ne'e iha ona vantajen, iha ona forsa para atu bele fó podér no kompeténsia ba tribunais para atu bele kriminaliza ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka envolve iha aktus ilegais. Depende ba nia kazu ne'ebé maka hanesan nia hasoru. Liuliu hanesan atividade tesi ai, atividade sunu rai, atividade kasa animál fuik. Ida-ne'e iha lei bandu tiha ona. I depende ba parte jurídiku, parte kompetente para atu kriminaliza ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka envolve iha atividades ilegais sira. Ya. Durante ne'e ita konsege kaer ona ema balu iha aktu sira-ne'e? Ha'u sente durante ne'e iha ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hanesan, ha'u fó ezemplu ida, foin daudauk iha fulan ida ba kotuk, ita-nia sidadaun timoroan balu ne'ebé maka hanesan halo tranzasaun ilegál ai-kameli ba atu ultrapasa ba iha área fronteira Indonézia nian. I sira tula iha motór, i depois ita-nia Korpu Guarda Floresta halo seguransa i kaptura ema sira-ne'e. I agora daudaun iha prosesu laran, entrega ba Polísia Nasionál Timor-Leste, para atu halo prosesu ba iha tribunál. I to'o iha tribunál, depende husi ida tribunál mak deside, i bazeia ba kazu, aktus ne'ebé maka ita-nia sidadaun hala'o. Maibé, tanba ne'e maka ami sempre orienta ba ita-nia Korpu Guarda Floresta, ita lakohi para ita-nia rekursu florestais ne'ebé maka hanesan ne'e iha, ne'ebé nia valór ekonomia ne'e aas tebes iha merkadu internasionál, ita labele halo tranzasaun ilegál. Ilegál ba iha área fronteira, i depois ita fó fali benefísiu ba ita-nia, ou ba fali iha sidadaun ne'ebé la'ós sidadaun Timor. Sin. Exelénsia, deskulpa, mas karik iha polítika Sekretáriu Estadu ne'e rasik liga ba ita-nia sidadaun sira, agrikultór sira ne'ebé mak tesi, halo to'os, natar sempre tesi ai, Mas durante ne'e ita regula ona ba sira. Oke, di'ak. Ha'u hanoin ita-nia sidadaun timoroan durante ne'e períodu ida naruk, ita haree katak ita-nia komunidade sira ne'ebé maka agora daudaun envolve ho hanesan vida agrikultura, sira sei hanesan prátika agrikultura ne'ebé mak sei tradisionál liu. Sei tradisionál liu. Tanba ne'e maka Ministériu Agrikultura, Pekuária Peskas iha papél ida importante oinsá para atu bele halo akompañamentu ba ita-nia povu agrikultura sira, para sira labele halo prátika agrikultura ne'ebé maka hanesan tradisionál liu, hodi bele estraga fali ita-nia floresta, estraga ita-nia ambiente, no mós ita estraga ita-nia ekosistema ne'ebé maka hanesan eziste ona. Tanba ne'e maka hanesan papél importante ba Korpu Guarda Floresta, papél importante ba ita-nia estensionista sira, hodi bele halo akompañamentu, fó konsiénsia ba ita-nia sidadaun, liuliu povu agrikultura, para sira tenke ser halo prátika agrikultura ne'ebé maka hanesan semi-modernu. Hodi nune'e sira la, hodi nune'e bele hasa'e produsaun agríkola ne'ebé maka hanesan. Ita hotu hatene katak, kuandu prátika agrikultura hanesan iha foho lolon, iha área sira ne'ebé la iha natar, sira tinan ida-ne'e, sira lere. Sira lere, tesi ai-horis sira-ne'e hotu, depois kuda, i tinan ida rua, sira muda fali, bá lere fali iha fatin seluk. Ida-ne'e hanesan prátika agrikultura ne'ebé maka nia sustentabilidade ne'e laiha. Tanba ne'e maka governu bandu hahalok atitude sira ne'ebé maka hanesan estraga ita-nia floresta no ambiente. Sensibilizasaun la'o. Ya. I sensibilizasaun la'o nafatin, ita sensibilizasaun la'o nafatin, hamutuk ho ita-nia autoridade lokais sira iha munisípiu, hodi nune'e sira iha autoridade lokál mós iha papél importante. Iha papél importante, hodi bele halo akompañamentu ba ita-nia povu agrikultura sira ne'ebé mak moris iha área rurál. Ikus liu halo, Sua Exelénsia hato'o hela mensajen ba loron mundiál, liuliu ba ita-nia komunidade sira atu komprende di'ak oinsá atu bele hapar ho polítika governu. Aproveita loron ida-ne'e, hakarak apela ba ita-nia sidadaun timoroan ne'ebé mak iha husi Tutuala to'o Oekusi, husi Ataúru to'o Betano, aban ita selebra loron floresta mundiál primeiru iha Timor-Leste, tanba ne'e mak apela ba sidadaun hotu-hotu, mai ita hamutuk hodi selebra loron ida-ne'e, hodi hala'o asaun konkreta liuhusi atividade kuda ai iha imi-nia plantasaun, no mós iha imi-nia área sira ne'ebé maka imi identifika, hodi nune'e bele dezenvolve ita-nia rai liuhusi setór floresta. Ita bele, iha loron ida-ne'e mós ita tenke ser hamutuk kuidadu ita-nia floresta, kuidadu ita-nia ambiente, hodi nune'e bele fó matak malirin, bele kria ambiente ne'ebé mak fresku, di'ak, hodi kria bee, hodi kria oksijéniu ne'ebé mak di'ak ba timoroan tomak. Iya. Obrigadu. Maka ne'e de'it programa Dada Lia ho ita-nia bainaka espesiál liga ho komemorasaun loron mundiál ba dala uluk iha Timor-Leste, iha dia 21 de março 2024. Ha'u iha sesaun ida-ne'e ita-nia bainaka espesiál ne'ebé mak ita konvida ohin hato'o hela mensajen, hanesan membru governu ida mai hodi hato'o mensajen ba ita-nia públiku, ba ita-nia povu tomak, oinsá mak atu bele iha konsiénsia hodi kontribui ba governu nia programa ida-ne'e hamutuk ho ha'u Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira da Costa. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.